So tabya adi kita magpaset kita sang mga taganak, mga lumunasan na ilit yan ida kwan pa panaw sa rin kamo adi already da kamo. So mapuno da kita ng kanatan mayo muhadara sini na gabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa aslih lana ilahana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadah. Ya busda. Mga lumon, mga taganak sang agama ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna panginsukuran natin, pantugon natin yan na Allah Subhanahu wa Ta'ala sang kariko ng kanan mga pangiluyan, sang kariko ng kanan mga grasya na iatag ka natin. Yang Allah Subhanahu wa Ta'ala upod sang kanan mga pangan Ar-Razzaq. Mananan yan na Allah Ta'ala yan tik panglitski. Waday lain na pega pangayuan natin ng grasya. Waday lain na pega pangayuan ta ng pangiluyan ng ritski yata biyayan gid na Allah Ta'ala. Kayan man kaya makagagasan mag-atag. O pangayon panimano siya yang ritskinan at to sang lain pasang Allah Ta'ala na di gyudnan amakamang yang unuman na tega panganganay na tega pangayunan. So mga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala upod sang kapatot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang panginsyukuran ng alamnan yan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab yang pagpanginsyukur sang Allah Subhanahu wa Ta'ala sambok yan sang mga mangkabakka na pagsimba, pag-ibada sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. O ipangandaman ng Allah Ta'ala yang pagpanginsyukur kanan o itong mga utaw na yaga panginsyukur kanan na Allah Ta'ala, ipangandaman ito ng Allah Ta'ala ng dakwa na kadyawan. Agaw gani, yagalong yung Allah Ta'ala, wala in syakartum la azidannakum. O simpana lang na magsukur kamu kanake, magpasalamat kamu kanak na Allah Ta'ala, na aritski yan kulaunan kamu, adugangan ko pa yan kanatin ritski kamayo. Okay, dahil sang sambok na Muslim na ikuriknan. Salam. Kakamayo tads. Kakamayo mi. Manos kamo. So ito kay mabarik ta. Yan ay pagpanginsukur sang Allah Ta'ala supaya dugangan panan yang ritskinan kanate. Dahil natin itama ikurik lang panambasa yung pagpanginsukur ta kanan. Kay amay ka amang insukur kita ng tama o insakto kanan na ito kay yang Allah Ta'ala innahu la yukhliful mi'ad. Yang Allah Ta'ala na diyan kailanman magbaruba ng kanampasad. Okay, maununo natin kapanginsukuran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kay abir unon natin na alang nan paggubok ng mga suguan nan na di gyud ta kaya bayadan, di ta gyud kaya bayadan yang pangiluyan ng Allah Ta'ala kanatin. Agaw sa yang pagpanginsukur sang Allah Ta'ala, yang benda na utaw na panginsukur sang Allah Ta'ala, bagus itong utaw na igugid magalong nga dun na yamang insukur man ako sang Allah Ta'ala or syukran ya Allah sini na pangiluyan. Bagusan gid yang benda o insakto na pagpanginsukur sang Allah Ta'ala. Undi yang benda insakto na pagpanginsukur sang Allah Ta'ala, inyang aagadan natin mayo inyan ng pagpangagad kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mamangagad kita ng suguan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang malikay kita ng dakwa tagbibi na iharang isabda ng Allah Ta'ala.
yang amamaratyaya kita, amanginto kita, nang bunna o insakto kanan na Allah Ta'ala, asan kay adun akapatunayan ni Muslim, na bunna agaw yan na yaga panginsukur, yaga pasalamat kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, agaw sa pangentas ng Allah Ta'ala na iupod nan kita sang mga utaw na pasusukur kanan. Mga alam ng Allah Ta'ala, yang bityara tamayo sining gabi na yani, na pangayon tasang Allah Ta'ala magbarapantag sang uman isa ka natin, yan yung pigatawag sang basa ng Arab na Al-Hayatut Tayyibah. Al-Hayatut Tayyibah, maknanan, yang madjawlawnan na kinabuhi. Mga alam ng Allah Ta'ala, yan yung pigatawag na madjaw na kinabuhi. Hayahay, aruhay na kinabuhi. Alisang babawan ng dunya, tumong yan, apas yan ng uman isa ka natin. Way sino man ka natin adun na ilisang ingkuda na yan. Abi ritong waadi adun. Uman isa ka natin bilang manusya, ya mangarap kita, ya manganganay kita, ng madjaw, hayahay, aruhay na pigataw na kinabuhi. Labi-labi na sining panahon na yan adun na grabing kadig ng mga pagsubok. Umanisa ka natin, pegatistingan kita ng Allah Ta'ala. Umanisa ka natin, pegabatalo kita ng Allah Ta'ala. Grabe yung pagsubok ka natin ng Allah Ta'ala sinin ng mga panahon. Pagsubok sa pamilya, pagsubok sa kakawasan, pagsubok sa pegatao na pag-iya, pagsubok adon pagdating sang uno pa na mga butang na laungon na natin o sa kwan pa, kung inyan na mga pagsubok iyan sa butaw, mag-aanap yun yan ng madyaw na kinabuhi sining babawa ng dunya. Manig yung tintasyon na doon na panahon. Yang Allah Ta'ala, sama sa paglawangan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yubtala ar-rajulu bihasabi dinihi. Fa in kana fi dinihi salaba, zida fi balaihi. Wa in kana fi dinihi riqqa, kufifaan o kama kala alaihi salatu wassalam. Yang utaw lang ng Rasulullah, pega batalo yan, pega tistingan yan ng Allah Ta'ala, depende sang kadakwa kanid ng pagpamaratyayanan, pag-agamanan sa Allah Ta'ala. Nalaw ng Rasulullah, simpana launan, yang sambok na utaw, yang sambok na mu'min, grabing kadakwa ng iman ng sang Allah Ta'ala, manig yung pag-agamanan sa Allah Ta'ala, batalon yan ng Allah Ta'ala ng dipindigapon sang kadakwa o kalakas ng pag-agamanan, pagpamaratyaya ng sa Allah Ta'ala. Agaw gani, law ng Rasulullah, asyadun nasi balaan al-anbiya. Yang mga kanabi-nabiyan, silan yang grabe yung batalo, kay na nga, silan yang grabe mag-ibada sa Allah Ta'ala. Silan yang grabing pangkalakas, pangkalag ng iman nila sa Allah Ta'ala, agaw sa silan yang biyabatalo ng grabe ng Allah Ta'ala. Adon, lampa ng Rasulullah, simpana uman yang utaw, simpana yang mu'min adon, yaning maumay mahina yang pag-agamanan sa Allah Ta'ala, maumay yang kanang tigatawag na pagpamaratyaya, pagpanginto sa Allah Ta'ala, na apakaganan gayud ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung mga batalo kanan. Agaw sa yang utaw magdamdam na madyaw pa kadi di kita abay mag-agama, madyaw pa kadi minusan tayang pag-ibada sa Allah Ta'ala, minusan tayang pagpamaratyaya sa Allah Ta'ala, kay na nga damor kadi kita yaga ibada sa Allah Ta'ala, damor kadi kita atis batalo ng Allah Ta'ala. Yan yung mentalidad adun. Yan adun yung mentalidad ni manusya. Na amay ka, grabe ka din mag-aibada sa Allah Ta'ala. Batalon ka diyan ng grabe pa ng Allah Ta'ala. Na amay ka diyan abay mag-aibada sa Allah Ta'ala. Or laungon dagita kung di yan mag-aibada sa Allah Ta'ala, anadi uman yan abatalon ng Allah Ta'ala. Mali yan na pagsabot alam ng Allah Ta'ala. Damor si manusya, piyaga batalo ng Allah Ta'ala, tanda ganyan na doon na yung Allah Ta'ala yagakaw yan na utaw. Piyakaliniyan nan yan na utaw. Kay law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna Allah idha ahabba abdan
ibtalahu. Sa benar-benar yang Allah Ta'ala amay kamahalnan kanliniyanan yang sambuk na alang nan sambuk na mukmin batalun jud nan yan. Mana depende sang kadakwa ng batalo ng Allah Ta'ala kanato minan uman pagadipindi yang pigatawag na pagpasaya ng Allah Ta'ala kanato. Agaw gani yang mga salafus salih amay ka pirmidagin hayahay aruhay madyaw yang kinabuhi nilan magkarido silan. Basta waday magdating na mga pagsubok kanilan, waday batalo na magdating kanilan, magkarido na silan. Kay na nga yamatigam silan na yung utaw na pigabatalo pasaya ng Allah Ta'ala. Utaw na pigatistingan ng Allah Ta'ala pasaya ng Allah Ta'ala. Aw dipindi sang kadakwa ng batalo minan uman kadakwa yang pagpasaya ng Allah Ta'ala. Agaw gani yan yung pagbatalo ng Allah Ta'ala kanaton kariko sini pagpakatas ng Allah Ta'ala ng kanaton may mga pangkatan. Agaw sa di tapakamaton unuman na batalo ni kapandating kanaton. Unuman na mga pagsubok sa pamilya, katawasan, gabog, sa pag-agama, labi na sa pag-agama. Di kita marido, di kita panghinaan ng loob kay na nga karikusan pagpakatas ng Allah Ta'ala kanaton. Kaya pakatas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pangkatan tatukanan agaw sa swerte itong mga utaw na biyabatalo sila ng Allah Ta'ala uriyan sinyan ng mga kabataluan kaya balusan nila inyan ng pagsabar pag-antos sang unuman na ikadar ng Allah Ta'ala kanan pag-antos sang unuman na mga batalo kanan okay diyang utaw na uriyan ng batalon ng Allah Ta'ala balusan nan ito ng pagkapir danon, pag-rebuildi danon sa Allah Ta'ala na ito uman na pagbaba. Pagbaba ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kanan ng kanang pangkatan iyadan billah. Alaw gani, sabab sini na mga panahon na doon na grabe ang mga pagsubok, uman isa yaga panganak na madyaw na kinabuhi, adi pagit sa dunya. Adi pagit sa dunya, uman isa yang anak na madyaw na kinabuhi. Aw kada utaw, kada uman isa kanaton lain-lain yan definition ta, lain-lain yan pagdagta makapantag sa pigatawag na madyaw na kinabuhi. Mana butang taron ako ang kanaton sariling definition ng madyaw na kinabuhi. Si Bapa ang umang kanan sariling definition ng madyaw na kinabuhi. Si Babo yan nagyapon. Lain-lain yan kanaton pagsabot pagdating sang madyaw na kinabuhi. Ang mga utaw na law nilan yang madyaw lang na kinabuhi, yang madegyang kan musapi. Amay kasimano siya, madegyang kakawasan nan, madegyang itiim nan, madegyang lasak ng bangkunan, madegyang kakawasan nan, aber wada katigami, wada nan pagbantay, wenda pagsikin niyang sapi nan, sikin pabasang iharam ng Allah Ta'ala, sikin pabasang ipanghalan ng Allah Ta'ala ng mga kakawasan, na yung importante sapi kay na nga para kanalyan yung madyaw na kinabuhi. Ano man mga utaw na law nilan yung madyaw na kinabuhi yung madigyang ranggo, madigyang posisyon. Kutantas ang community, the more madigyang posisyon mo, madigyang gawa mo nung panangbasa na ito da kay kuno yung madyaw doon na kinabuhi. Ano man maglaw na yung madyaw na kinabuhi itong ang kanan madyaw na bay, ang kanan bay na simentado, yang kanan kwarto ang aircon, yang lagos ya makatiles, ang pagyod TV, ang pagyod wifi, yang tagpilang kahandana na bay, etc. Yan yang pag-isa sa mga pagsabot ng madyaw na kinabuhi, yang ang kan mo madyaw na bay. Ang maglaw nga doon na yung madyaw na kinabuhi, yang madagyang kan mo, pigatawag na lupa. Tagpilang ka hektarya yung lupa mo. Napiyakatanuman mo adun na pila kang unuda ng mga tanum. Napiga baligya mo ito, piga negosyo mo inyan, yiga pakasapikaw. Pilang ka hektarya adun, butang takang pulano. Pila yung hektarya ng lupanan. Abirwada pa katigami, ang nakadi lupa asan na baklo ng kanan, nayama ka mangan ng way ka ng kapatot dosin yan iyadan billah. Manang paglalim. Yung importante, madigyang sa lupanan,
yaning madagyang iktaryanan, kayan kuno yang madyo na kinabuhi. Kari ko sini mangalang ng Allah Ta'ala, kung iyan man yan isang utaw na madyo sa yang aungkan mo sapi, madyo sa yang aungkan mo bay, madyo sa yang aungkan mo posisyon, madyo sa yang aungkan mo guwa. Basta yani na mga butang akamangon mo yan isang halal na pagkakamang. Okay, mga alam ng Allah Ta'ala, unong yun kadi yang madyo na kinabuhi. Kaya adis ang Islam, yambot pasabot ng al-hayatut tayyibah, madyo na kinabuhi. Yan ang pigatawag na saadatul qalb, wat mi'nanun nafs. Yan lang nan yung pigatawag na madyo na kinabuhi. Yang kasuwat ng pigatawag na puso-puso. Amay kasi manusia, makamang nan yung kasuwat ng puso-puso. Aw yang tumaknina, katana ng giginawan, at to kay magapuno yung madyo na kinabuhi. Kadig ng kawasa, dakwayang bay, grabe posisyon, pero nangadi pa silang kuntinto ng ompa kanila, kulang pa para kanila. Halos di silang magpakatug, aunon nila yanin ng mga sapi, way nilang agaston, way nilang atagon. Yan kaya buna na kasuwat o buna na madyo na kinabuhi, yang kasuwat ng puso-puso, o katana ng giginawas. Namununo tamakamang, yan yung kasuwat ng puso-puso, o katana ng giginawan, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang paistoryan ta. Aw sa peglawan ta ni imam, busan tayang peglawan ng Allah Ta'ala. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Law ng Allah Ta'ala, sino law nan yang usig aw mubay mana, yan madyo na kinabuhi, bukogid ng usig yung ama kaabil. Bukogid uman ng bubay ang ama kaabil. Usig bubay ama kaabil, amay ka makamang nan yung kondisyon na ipangayo ng Allah Ta'ala. Naupod sa kondisyon na ibutang ng Allah Ta'ala, man amila salihan. Sino lang nan yung magbug ng mangkadyo na mga gabukan. Uno ka din madyo na gabukan, alam ng Allah Ta'ala. Di ubos ng katanaw ta madyaw, kadingig ta madyaw dagaw na gabukan. Bako mga lang ng Allah Ta'ala. Bako ng ubos ng katanaw ta kadingig ta na madyaw da. Kay adis ang Islam, yang madyaw na gabukan, unuman yang suguan ng Allah Ta'ala sang kanang Quran. Unuman yang suguan ng Nabi Muhammad sang mga hadith na, ito kaya madyaw na gabukan. Uno uman yang isagda ng Allah Ta'ala sang kanan Quran, isagda uman ng Nabi Muhammad sang kanan mga hadith na mga gabukan, ito kayang mga mangkat na gabukan, na date natin mayusang gilan kay na nga, o ditay niya likayan, mat na kinabuyan akadatingan ta. Adi pagid sa dunya, labi dakaw kagaya sang allaw na mori. Madyaw na gabukan, aun dalilan sikin sang Quran o sang sunnah. Mat nagabukan yang way dalil sikin sa Quran o Sunnah. Yang madyaw nagabukan inyang iyan adun sang manusya yang pigatawag na al-ikhlas. Yang pagiging sincero kanan na Allah Ta'ala. Yang amay ka magabuk kawadun ng unuman nagabukan. Labi da po kung pag-ibada sang Allah Ta'ala na yang pagkagabuk mo sinya na dun, iniinang mo inyan lillahi ta'ala. Ininang mo inyan bilang pagsuwat-suwat kanan na Allah Ta'ala. Bilang pagpanganganay ng baras ng Allah Ta'ala. Aw ikadwa, iyan yung pigatawag na al-mutaba'ah. Yang pagpangagad, yang pagsubay sa pamaagi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana, di sapat sang manusya na sincero yan sang Allah Ta'ala. Di sapat sang utaw na ikhlas yan sang Allah Ta'ala sa mga gabukan na pigainang nan. Kailangan yung gabukan nan, ya makasubay sa pamaagi ng Rasulullah. Maununo yan ininang ng Rasulullah. Sambayang law ng Rasulullah, sallu kama ra'aytumuni usalli. Pagsambayang kamo na minagkikitamayo kung magsambayang. Pagdating sang abdas, launan man tawadda'a nahwa wudu'i hada. Sino launan niya mag-aabdas na minang inabdasan ko? Pagdating sang mga ritual, lain pa ng mga ibada,
law ng Rasulullah, khudu anni manasikakum. Kamangalaw nan mayo kanak, sundugalaw nan mayo kanak, yung mga ritual mayo, yung mga pag-ibadat mayo. Pagdating sang akidah, doktrina nato, nalaw ng Allah Ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Amay kalaw nan manginto silan kay Muhammad, na minang pagpanginto mo, yaindo silang sa maturidad. So yan kay, yang una, yang pigatawag na madyaw na gabukan. Wa huwa mu'min, ikadwa lang ng Allah Ta'ala, sarta ya mamaratyaya yan sang Allah Ta'ala. Mangalan ng Allah Ta'ala, kailangan insakto, tama, maturid yung pagpangintuta sang Allah Ta'ala. Kay madig yung mga utawa doon na igalawang ya mamaratyaya man kami sang Allah Ta'ala, pero usipa silang sino yung Allah Ta'ala, way akatubagnan na madyaw o insakto. Yan kay mga lan ng Allah Ta'ala, madega doon yung igalong na Muslim silan, aw gidwa silan akila ng tama kanan na Allah Ta'ala. Yakila kuno sang Allah Ta'ala, pero yung pagkakila nilan mali makapantag sang Allah Ta'ala. So kailangan insakto, tama, yang pagkilata sang Allah Ta'ala, kay na nga upod yan adun sang pinaka-obligasyon ni Muslim, ma'rifatul abdi rabbah. Maununo makilani manusya ni allang yang kanantagal lang. Di pwede ka nato na igalaw kita Muslim, wa kita kilasang Allah Ta'ala. Dod yang Allah Ta'ala yung kadinan natin. Awit sino yang Allah Ta'ala? Uno yang mga panganan, uno yang mga sifat katangian ng Allah Ta'ala. Yan kay adun yung mga question mark. Uno kadiyang mga kagaga ng Allah Ta'ala. Uno kadiyang mga gabukan piil ng Allah Ta'ala. Na yan mga ng Allah Ta'ala, supaya makamag tayang iman. Yang iman pagpamaratyaya, day kita kamu amangadi. Day kita kamu magatuntut ng katigam. Day kita kamu mapangusip sang mga mangkatigam. Kaya na nga, pinaagi sang katigam sang agama, makila kita ng insakto kanan na Allah Ta'ala. Out sigurunta na yang akatigaman natin insakto. Kailangan tama na ilmo, tama na kadagyang kamakamang takay na nga, tama na katigam sang Islam, bunganan yan tama na pag-ibada sang Allah Ta'ala. Mali na katigam pantag sang Islam, bunganan yan mali uman sapat uman na pag-ibada sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadon ng Allah ng Allah Ta'ala. Uriyan sinyan kaliko, lang ng Allah Ta'ala, sino lang na itong usog o hubay, na yagagabok ng mga mangkadyaw na gabukan. Base sitong yama eksmenta, wa huwa mu'min, aw yama maratyaya yan adon ng bunakan ng Allah Ta'ala, falanuhiyannahu hayatan tayyibah. Aatagan lang na namin yan ng madyaw na kinabuhi adipasan dunya. Madyaw na kinabuhi, hayahay na kinabuhi, adisang babawan ng dunya pagayid, maununo pa ko kagaya, adto sang allaw na mauri agaw. Gani lang ng Allah Ta'ala. Uriyan iatag ng Allah Ta'ala kanan, sinyan na utaw, naong kanan mga sifat na mininyan yang pigatawag na madyaw na kinabuhi, lang ng Allah Ta'ala, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wajib lang nan kanami na Allah Ta'ala, naabarasan nami inyan na utaw base sang kanang gabukan. Sabab sang insakto na pagpangintunan, mangkadyaw na gabukan na, naon dalil sikin sang Quran o Sunnah, Quran o Hadith, ito kaya doon abarasan namin kagaya sang Allah na mori. Sa dunya, advance, madyaw na kinabuhi. Sa akhirah, adto kayang o sa kwanta pinakadakwa na baras na uman isa, tiga panganganay ta sang Allah Ta'ala, makamag tayo ito nakadyawan. Mangalan ng Allah Ta'ala, supaya makamag kagit tayo madyaw na kabuhi. Adi sang babawan ng dunya, labi na kagaya sang Allah na mauri, tiga munta. Yang pipila pa sa mga gabukan, na pinagisin niya ng mga gabukan, makamag taadon, yang madyaw na kabuhi, adi pa sang dunya. Isa na sinyan sagaw, mga alam ng Allah Ta'ala, al-imanu sadiqu billahi ta'ala rabban wa ma'budan la siwa. Yang pagpangintulaw nan, pagpamaratyaya law nan, tanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan na sambukdanan na kadunan, mana yang kadunan nakikilata o piyasimba ta sambukda, waday len pakanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw sa mga alam ng Allah Ta'ala, amay kayang utaw, amay kasi Muslim yakila yun, yakila sang kanang tagal lang,
yakilasang Allahu Ta'ala, pinaagisang kanan mga pangan, o pinaagisang kanan mga sifat o mga katangian, o sumarig adun si manusya sang Allahu Subhanahu wa Ta'ala nang bunna o tito na pagsarig, o yangandoy yan, yangarap yan, kanan gid na Allahu Ta'ala, na ito kay alam ng Allah Ta'ala, akatimtiman, asan magapuno adun yan madyaw na kinabuhi. Kaya na nga, yang Allahu Ta'ala ang kanan mga pangan, isa sang mga madyaw na pamaagi maununod ta makilahin Allah Ta'ala, pinaagi sang pagtigam ng mga panganan, mga sifat ng Allahu Ta'ala. Upod sa mga pangan o sifat ng Allahu Ta'ala, huwar Rahman. Yan na Allahu Ta'ala yang sangat na mauyanon. Na kung si Muslim ya matigam madun na yang Allahu Ta'ala upod sa pangan sifat nan mauyanon yan, na matigam na dun na yang ang kadi adun yaga kawi kanan na labaw kundi na yan na Allahu Ta'ala. Aw simpana man katigaman ni manusya na isa sa mga pangan sifat ng Allahu Ta'ala Al-Ghafur, sangat na magpangampon, na yan adun na utaw adun niya matigam niya sang ginawanan na abir pa uno nakabaradusanan sang Allahu Ta'ala, aw kadi Allahu Ta'ala na grabe magpangampon. Amay kauman adun alang ng Allahu Ta'ala matigam kita na upod sa pangan sifat ng Allahu Ta'ala Ar-Razzaq, yang tigpangridski na matigam adun kita na waday lain na pigasikilan ng unuman ng mga ridski o pangiluyan o dayt pangayuan kundi yan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala o madig pa na mga sifat, mga pangan ng Allah Ta'ala na kung katigaman gid ni manusya makilanan ng lumban o tama yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aw amay kaadun yang Allah yang manusya kumila ng bunasang Allah Ta'ala maon adun yang pigatawag na pagtawakkal, pagsarig na bunna kanan na Allah Ta'ala. Inyang amaon adun kanatin na waray asarigan tanalain kundi yan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amay kauman adun yakila natin yang Allah Ta'ala gid ng lumban, ito kaya lang ng Allah Ta'ala waday pangarapon ta yatabyayan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, isa pa sa mga sabapan maununo ta makamag pagyudyag madyo nakabuhi adi sambabawan ng dunya, yan yung pigatawag na taqwallah, pagkalit sang Allah Subhanahu wa Ta'ala fil ghaibi was shahada, mana kalikan natin yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sang sikrito o mapayan. Uno kadiyang pigatawag na alik sang Allah Ta'ala, yang pagkalik sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan kay inyang magainang kita nang kanatin mayo protection sagang sikinsan daman o siksa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinagisang paggalbot ng kanan mga subuan o paglikay ng kanan mga isagdamana. Si Muslim na yagagalbok ng suguan ng Allah Ta'ala, ito kaya doon yung tanda ng alit ng sang Allah Ta'ala. Nadamor madig o grabe ang paggalbok ng mga suguan ng Allah Ta'ala, damor yaga kadakwa yaga kanid yung alit ng sang Allah Ta'ala. Okay, kung si Muslim magagalbok yan na doon nang ipangsagda ng Allah Ta'ala, na ito man yung tanda doon ng kaumay pagbaba ng iman ng sang Allah Ta'ala, na dipindi sang kadakwa ng mga dusa na pigainan minit ko uman nakagrabe na pagbaba o paghina ng alit ni manusya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dahil kita manlik sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kailaw ng Allah Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Itong mga awliya, mga amigo launan ng Allah Ta'ala, sino ba adun yan di malini na amay mo yan amigo ng Allah Ta'ala? Na silan na mga amigo ng Allah Ta'ala, waday date nilan akalikan. Simpana o manarikot silang sa dunya, waday date nilan akalikan kung mauno silang kagayasang kubur nilan, mauno silang kagayasang akhirah. Amay ka mapabilong yan sa mga amigo ng Allah Ta'ala, waday date ng akalikan. Wala hum yahzanun. Wadaw man date nilang kariduan, simpana, amatay dayan, mga karido mang kita, magaunod ako yung asawa ko, magaunod yung mga anak ko, amaunod yung negosyo ko, simpana, manarikod ako sining dunya, amay ka apil kaw sa mga amigo ng Tuhan, ayaw na pagkarido sang mga butang na apanawan mo sining babawan ng dunya.
Na sino itong mga amigo ng Allah Ta'ala? Alladina amanu wa kanu yattaqun. Silang kay itong mga utaw na yamamaratyaya ng bunna sang Allah Ta'ala, aw kaon nilan na yamalik silan ng bunna, aw insakto kanan na Allah Ta'ala. Mana yung takwa? Alik sang Allah Ta'ala. Amay kaiyan ka natin yan tama ha, tama, bukod ng piki. Tama na alik sang Allah Ta'ala, amaon kita adun upod sa mga amigo ng Tuhan, na waday akalikan, awaday akariduan. Nauno adun yung bunga adun ng mga amigo ng Allah Ta'ala, amay ka-amigo kita ng Allah Ta'ala, sabab sang alip takanan, nalaw ng Allah Ta'ala, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kanilang dalaw nagyap tikatawag na bushra, maana na bushra, madjaw na balita. Madjaw na balita, adisang dunya, labida kagayasan Allah na mauri. Mana, upod da sa madjaw na balita sinyan, yung madjaw na kinabuy. Madjaw na kinabuy, adi pakigdadan sa dunya, aw labida madjaw na kinabuy kagayasan Allah na mauri. Isa na ipangayo ng Allah Ta'ala, yung pagkalik kanan, yung takwa kanan na Allah Ta'ala. Mangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang utaw na mu'min, na bunaya malik sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, silang kay yung mga utawa dun na maggrabing pagkadyaw ng kanilang kinabuhi, adi pagin sa dunya. Labid ako kagayasang Allah na mauri. Agaw ganitong mga utaw, na yamalik silang sang Allah Ta'ala pirmaminti, silang kaya dun yung mga utaw na mangkawag yung mga ginawan. Bukun ng maut yung mga ginawan nilan. Agaw gani, law ng Rasulullah, ittaqillaha haythu makun. Kalikilaw nan si Allah, aberwen kamu makadir. Mana digid sabay, digid ng pagsud may isang masjid, digid sang uno mga minini, adigid kita mamalik sang Allah Ta'ala. Aberwain kita, malik kita sang Allah Ta'ala. Bantayan tayong mga gabutan ta, yang mga piaglongan ta, yang kanatan pigapitik ng puso-puso, ipirmaminti taasan yang alik sang Allah Ta'ala, kay ifupod yan sa mga sabapan ng madjaw na kabuy adipasan dunya. Upod pa man sang madjaw o sabapan na makamang kaya madjaw na kinabuhi adipasan dunya, labid ako kagaya sang Allah na mauri, yang pagpakadaig ng pagjikir o pagtadun sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pagtadun sang Allah Ta'ala, mga alam ng Allah Ta'ala, yang mu'min, yang muslim na pirmi yang tadumnan sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, isa yan sang mamakakamang adun ng madjaw na kinabuhi adi pasan dunya sampay sang Allah na mauri. Kaya ang utaw na pirmaminti yaga jikir sang Allah Ta'ala gatadun kanan, ito kaya mga utawa dun na aw sa kwan pa, kung di man ubos aw gid tagbis dayang kariduan nila. Mga utaw na pirmiyan tadun sang Allah Ta'ala, tagbis dayang alik nilan kariduan nilan problema nilan. Agaw gani, law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bidikrillahi tatmainnul qulub. Sang pagtadumlaw nan sang Allah Ta'ala, magpakarelax, yang tigatawag ng mga puso-puso. Mana, na nga problemado halos mot dayang kanaton pangatayan, mot dayang kanaton pegbati, pirmaminti dagid, problema to problema, adi problema sini o milan, usipod tayong ginawata, kumusta dayang pagtadumta sang Allah Ta'ala. Sining 24 oras adon, makapila pa ka ba pakasambit ng ngan ng Allah Ta'ala. Makapila pa kapaglaw ng Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, La hawla wa la quwwata illa billah, o uno pa ng mga zikir pagtanong sa Allah Ta'ala. Abir gani tabyada gid, abir yang pag-astagfirullah dagid, law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam, magpangayo yan ng ampun sang Allah Ta'ala. Istighfar, pangayo ng ampun sang Allah Ta'ala, maglaw yan ng astagfirullah, kada adlaw 100 times. Yang Nabi, yampun da yang mga dusanan. Pero matag paminito, magpangayo pa ng ampun sang Allah Ta'ala, kada adlaw, buko ng kada simana, kada adlaw ng maka sanggatos. Kita pakwaw, nawagan kita papakasiguro adon, kung iampun ba ng Allah Ta'ala yung kadusanta adun na adlaw, makapila ka pangayo ng ampun, makapila ba kita pangayo ng ampun adun na gabi o adun na adlaw sang Allah Ta'ala sa mga dusa na yamay ng taadon o sangyapan labay na mga adlaw kapanahunan ng kinabuhi natin.
Yang kay alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pirmaminti yun tayo pagjikir kanan, pagtadam ka kanan. Kailang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka rakban bidhikrillah. Pirmaminti yalaw nan yan dila mo na basa. Basalaw nan yan dila mo pirmi ng pagjikir, pagtadam sang Allah ta'ala. Unimot pasabot ng pirmaminti yan na basayan dila mo ng pagjikir, mana pirmaminti gamita si dila mo sang pagjikir, pagtadam sang Allah ta'ala. Yaga ingkod kau sabay, paglongpaso man ng subhanallah. Paglongpasan ng masya Allah. Yaga drive kau ng sakayan, pilikab, pag Allahu Akbar, pag la ilaha illallah. Yan Allah ng Allah ta'ala. Kaya nga, yung mga utaw, na pirma minti yung zikir, tadong nila sa Allah ta'ala, silang kayo itong mga utaw na mangkanag yung mga puso-puso. Mangkanag yung puso-puso ng mga utaw na pirmi ang tadong sa Allah ta'ala. Kaya mga utaw na mangkanag yung puso-puso, sabang sampirmi na tadong sa Allah ta'ala, silang kayo itong mga utaw na way kaya kalikan na lain kundi yan gayad na Allah ta'ala. Yan gayad mga Allah ng Allah ta'ala. Kaya nga, yung utaw na pirma minti yung tadong yung zikir sa Allah ta'ala, magkafil nan adon na inagad nan yang Allah ta'ala. Kaya na nga, igatadong manapir ni sang Allah ta'ala, inagad ko din yang Allah ta'ala. Okay, dyan usapin pantag sa akida. Base madumdum tamayo, magalaw kita doon na inagad tayong Allah ta'ala. But pasabot basan, inagad tayong Allah ta'ala adon na personal, bidatihi. Personal, na yababayan at adon sa langit, adon idi adon yang Allah ta'ala. Bakasan alang ng Allah ta'ala. Sapat yan na akida ka, ng asaira yan na akida, di kita sal. Yang Allah ta'ala, iyan ato sa langit. Sa babaw ng kanang trono yang Allah ta'ala, okay, yang Allah ta'ala, matag iyan yan ato. Inagad tayang Allah ta'ala, abirwen kita, pinaagis ang katigam ng Allah ta'ala. Mana, matag yang Allah ta'ala yan sa langit, yan sa babaw ng trono nan, kaya katigaman kita ng Allah ta'ala. Diyudungod kita ng Allah ta'ala. Kikita kita ng Allah ta'ala. So, yasing Japon ng inagat tayang Allah ta'ala pinaagis ang kadagnan, pinaagis ang katigamnan, pinaagis ang kakitanan, pinaagis ang kadunudnan. Ikaw na matag yan sang kwarto mo gid. Yang Allah ta'ala yaga kitakan mo, yaga dunudkan mo, yaga katigamkan mo. Yan yang Allah ta'ala. Yan yang Allah subhanahu wa ta'ala. Utaw na pirmaminti yung pinaagis ang kadan katigam, pinaagis ang kakitanan, kadingudnan o katigam. Agaw gani, may kasi Muslim, o law ng Allah subhanahu wa ta'ala, o law ng Rasul law ng Allah ta'ala sa hadithul Qudsi, ana ma'aabdi ma dhakarani. Inagad ko law nan yang allang ko basta pigatadaman ako. Mana, allang na di magtadum sa Allah ta'ala, di nan inagad yung Allah ta'ala. Kalat da ng utaw na di nan inagad yang Allah ta'ala, aber pa inagad ng ubos ng kautawan. Basta yung Allah ta'ala da yan di da maupudkan mo. Di da kaw nan inagadin, pinaagis ang katigamnan, na ito kay dadon yang kalat da inyan na utaw. Na yung resulta ng utaw, na yaga pakawat sa pagtadong pagjikir sang Allah ta'ala, aatag ng Allah ta'ala kanan yung mat na kinabuy adisang babawan ng dunya. Law ng Allah ta'ala, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Sino lang nanyang magpakawat sa pagjikir ka na? Magpakawat sa pagtadong kanakan, kanan dalong nanyang mat na kinabuy alipasan dunya. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Kagaya sa alaw na mauring, abangunon itong mga utaw na di magtadong sa Allah ta'ala, abangunon silan adun ng mga buta. Sa dunya magkita silan, sa alaw na mauri, di da silan magkita. Magalong silang, Qala Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah lang nga adun na Allah na mauri. Di da kami magkita sa dunya, magkita pa man kami. Law ng Allah Ta'ala, Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Kay na nga adun ya mabuhi kita sang Allah na mauri na buta. Kay adto pa kamo sa dunya, idating kamo ng mga ayatan, idating kamo ng mga induwan, idating kamo ng mga mangkatigam na yagapayag ng insakto na pag-agama. Fanasitaha, ikaringawan mayo inyan, iringawan mayo, ibiyan mayo ito, na sini na allo adun kamo, na wapagatadam sang Allah Ta'ala, aringawan umang kamo, iyadan billah. So pirmaminti yun tayang pagtadam sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aupot pa uman, sang madjaw na kinaboy alis sa babawan ng dunya,
or mga sabapan na makamatay madyaw na kabuhi sa dunya, yaning pagsambayang mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yaning sambayang na as-salatul khashi'ah. Yaning sambayang na iyan adun yang pigatawag na konsentrasyon, focus. Kailangan utaw na malini ng madyaw na kabuhi sa dunya pagid, kailangan magsambayang yan sang Allah Ta'ala. When we say sambayang, baka ng jumatista. Baka ng jumat gin masambayang. O labida bukugid ng idil Peter, idil adhagid masambayang. Yang maglong kita sambayang, yang magasambayang kita kada alaw ng makalima. Sang insakto lang na oras, kung usog kawadon adto sang jamaa inagad yang mga jamaa sa masjid. Yan yung sambayang. Kung mainang yan ni Muslim, makamang landisang di, yan madyaw na kinabuhi sa babawan ng dunya. Kita na yaga sambayangin sang Allah Ta'ala, makapila ka kabati, ka-experience yan. Problema, yan kita sandalan ng ka-problema. Yan problema kita sa pamilya, yan problema kita sang gabot, yan problema kita sang mga uno. Then, yaabdas kita, yasad kita sang masjid, pagsudjud ta sang Allah Ta'ala, yakaringaw kita ng problema ta. Yang kawag gadon yung pamasa ta. Yang kawag gadon yung pigabati ta. Yan yung epekto ng sambayang na kakarima ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw sa mabari po na sino man yung malini ng madyaw na kabuhi adipasan dunya, magsambayang yan sang Allah Ta'ala kada allaw makarima. Kailaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasta'inu bis sabri was salah. Pangayo lang kamo ng tabang sang Allah Ta'ala. Waday pinaka, isa sang madyaw na kinabuhi sa dunya, yang on matabang kanate. Isa sang madyaw na kinabuhi sa dunya, yang on matabang kanate. Aw waday pinaka madyaw na magatabang kundi yang Allah Ta'ala. Maununo kita atabangan ng Allah Ta'ala, bis sabri was salah. Pinaagi sang pagsabar. Pinaagi sang pagsabar sang unuman na mga kabataluan, aw pinaagi sang pagsambayan. Mana, kita na malini ng tabang sang Allah Ta'ala, kalini tatabangan kita ng Allah Ta'ala, magsambayan kita sang Allah Ta'ala kada allaw makalima. Yan yung pagsambayan, koneksyon natin sang Allah Ta'ala. Koneksyon tayo sang Allah Ta'ala. Amay kasi Muslim di magasambayan kada allaw, yasin ng yutok na niyang koneksyon lang sang Allah Ta'ala. Agaw gani, law ng mga ulama, law ng mga sahaba, yang sambayang na 5 wakto, yang pagtagat sini, yaligid law nan yang ibada na amay kaatagat ni Muslim makapir yan iyagan billah. Marig na hadith law ng Rasulullah, al-ahdu alladhi baynana wa baynahumus salah, faman tarakaha faqad kafar. Yang piyagbidan law nan nato na mga Muslim sang mga kafir, yang pagsambayan. Mana yang Muslim na bunna magsambayan. Yan di magsambayan kafir yan, na faman tarakaha faqad kafar. Sino lang nan yang abilin nan yang pag 5 wakto, ya kapag kafir yan iyadan billah sa Allah Ta'ala. So tabyada gid bilang kita, pamilya kita, magtinuwaday kita sang kadyawan. Magsambayan kita sang Allah Ta'ala. Magibada kita sang Allah Ta'ala. Labida kita na pamilya, alhamdulillah, upod sang pangiluyan ng Allah Ta'ala kanatin, yaga uya kita sang area na kasayd ng masjid. Yan ba na? Luy ng Allah Ta'ala kanatin yung mag-uya kita sang masayd sa masjid. Kung on man magasambayangan adi ng pirmaminti magadiyaga ng pagsambayang kita gaw ng pamilya na masay jaga iya adi. Panginluyan niya ng Allah Ta'ala. Pilang ka mga utaw adi sang pamanag ta. Yaga panganganay magsambayang kita kayang pagsambayang makamang kayang tabang ng Allah Ta'ala na ito kayang madyaw na kinabuhi. Aw katapusan na malambit ko sini na gabi na isa sa mga mangkadyaw na kinasabapan na makamatay madyaw na kabuhi alisang babawan ng dunya, yaning pagtarima ng unuman na ikadar ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang Allah Ta'ala, ibay kita ng Allah Ta'ala, uman isa ka natin onday bagita. Yan kasulat da, kano kaw apanganak, sino yung mga taganak mo, ikapila kaw sa mga lumon mo, kano kaw mamaminyo, sinong ama asawa mo, aumbay anak mo, pilabay ang anak mo, sino yang, o sa kwan pakano ko matay amaw no ko kisem, ubusan niya kasurat daan lang ng Allah Ta'ala.
madjaw aw mat mahitabo kariko san programa ng Allah Ta'ala. Kailaw ng Allah Ta'ala, kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Before pa ibay ng Allah Ta'ala yung 7 na lapid na langit o lupa ng 50,000 years. 50,000 years before ng pag-adon ng 7 na lapid na langit o lupa, lang panambasa, kullu shay'in maktub. Ubos ng butang yung kasurat na. Masubay kung makita sinyan na programa ng Allah Ta'ala ka natin. Agaw sa kung on man mat mahitabo ka natin, ayaw na lang mininimanggod ay na nga programa ng Allah Ta'ala. Nangato'y katanakan ng gubot ay kay minini programa ng Allah Ta'ala. Ya masakit kaw, ya maminini kaw, ya disgrasya kaw, uno, kadar ng Allah Ta'ala na yang pinakamadyaw na Muslim Amerika, diya dating yan ng unuman na programa ng Allah Ta'ala, yang abalusan na nyani ng pagtarima o pagsabar kanan na Allah Ta'ala. Kaya Allah Ta'ala, ang duwang kabagi, destiny na iprograma ng tanaton, madyaw o mat, kaya ni pagpamaratyaya sa pigatawag na kadar o tadhana, karing upod yan isang mga pundasyon ng akida, doktrina natin bilang mga Muslimana, pwede kakabir ni Muslim yan di pagpagintusang kadar. Yang magalong adun na, ikaw man yung yagainang ng story mo, bantay ka mo sa napiglongan. You are the one who is making your own story ng panang English. Delikado yan napiglongan, pwede ikaw makakirsan, kay yang yaga surat yun ng kanmubagi yang Allah Ta'ala, yabus da yan masurat. Masubay ka kumansan. So yan kay mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarimaw taunuman ng mga pagsubok. Agaw gani, yang utaw na magtarima ng bagi ng Allah Ta'ala, magkaganyang problema nan. Kay wala ang problema nan, agaw gani yadat din kay ito yung programa ng Allah Ta'ala. Madjaw man yan o mat. Yang madjaw na bagi, waday question tasan, ubos sa malini. O kaya mat na bagi, adikay, yung pagsubok ng Allah Ta'ala kanato. Yang adat din kita doon ng mga pagsubok, mga tadhana, programa ng Allah Ta'ala na di ta kalinian, aber sino di malini. Ito kay akamatayan kita, mamalugi kita, masakit kita, mabankrupt kita. Amay kasi Muslim, balusan ng inyong kariko, ng pagsabar o pagtarima sa inyong kariko, ito kay yung makapagkadyaw kanan. Kay unuman na kadar ng Allah Ta'ala, madyaw man yani o mat, sambok dayang hadap ng Allah Ta'ala saan, kadyawan mo. Mana, iprograma ng Tuhan yung madyaw na bagikan mo, kay makapagkadyaw kan mo, o unuman na ibagi ng Allah Ta'ala na pako sa tanaw mo, matay kan mo, iprograma yan para kan mo, kay ito kay yung makapagkadyaw kan mo. Agaw ganilaw ng Allah Ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Aw mga butang na di mayo kanlinian, aw gid na ito kadiyang makapagkadyaw kamayo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Aw yang Allah Ta'ala yang sangat na matigam sang unuman yang makapagkadyaw kanaton. Aw gid kita mismo sang sarili ta, wa kita katigam unin makapagkadyaw sang sarili ta. Yang Allah Ta'ala aatag nan kanaton kung uno yang makapagkadyaw san dunya ta o pang-akhirat ta, aber pa sa kung sa tanaw ta, matay yani ka nato. So inyang kay mga lang ng Allah Ta'ala, o mama kumplito, yang kanaton madyo nakabuy adisan dunya, labi da kagayasan alaw na mauri, pinaagi sang pagdadayaw sang kadaygan. Dadayaw ta yang kapagunawa ta. Yang Allah Ta'ala, yang Rasulullah, yang agama Islam, isugo kita na adadayaw ta yang kapagunawa ta manusia. Na number 1 na adadayaw natin atratun ta ng madyaw yang mga pamilya ta yang kanatin mayo mga parinti, mga simbay bago pa yang kadaygan gaw gani yang anak bakadyaw nan yang batasan nan sa mga taganak na yang mga taganak kauyan nan yang mga anak nan yang mga isa pangaddatan nilan yang mga mangkatikaden yang mga mangkatikaden kauyan nilan yang mga isa pa kanilan magsikawyay, magminahalay, magpinasinsay, kung on man mga butang nawapag kaidadi, palabayon inyang kariko, sangan ng pigatawag na kalumon o kapamilya, labi na pamilya lang ng Allah Ta'ala. Agaw gani, yang pigatawag na kaparinti, yasin yan ng punikson adto sang Allah Ta'ala, na amay kaputo ni Mano siya, inyan na punikson ng samparintinan, yasin ng piutok ng adun, yang punikson ng sang Allah Ta'ala.
agaw gani sang piglawngan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa masid na hadith, sino lang nanyang malini na magkadig payang ridskinan, sino kay lagi yan di malini mamilyonaryo, umasinso sang kinaboy, sino lang nanyang malini na magkadig payang ridskinan o magkawit payang umur ng sandunya, dadayaw nanyang relasyon ng samparintinan. Parinti, pamilya, mga lanang Allah Ta'ala, dadayaw ta, kay upod yan sang kadyawan, yang apakawi yun ng Allah Ta'ala, yang kinabuhi ta sang dunya, sang kadyawan o pag-ibadat kanan, o yang yaning adugangan pa ng Allah Ta'ala yung rizkinan. Na yang pagdadayo sang kapagunawa, timanan tayang piglawangan ng Allah Ta'ala, hal jazaul ihsani illa al ihsan, yang baras ba ng kadyawan, di ba kadyawan yapon mana, kumo dadayaon mo yung kapagunawa mo, dadayaon kau yapon ng kapagunawa mo, o dadayaon kau uman ng Allah Ta'ala. Way baras ng Allah Ta'ala sang gabukan na madyo yatab ya madyaw. O wa umay baras ng Allah Ta'ala sang mat na gabukan kundi matay. So mga lang ng Allah Ta'ala, madigpagaw, okay, yang yaman kalambit ta, sapat da muna inyan bilang patadem muna sang kanakinawa. Taman na sang kariko kay lawpasago ng Allah Ta'ala, wadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pagpatadem lang nan kay Muhammad, kaya pagpatadem, pagpinatademay, makapagkadyaw yan sa mga utaw na mu'min. Maana, yang magpakabinipisyo gid sa mga patadem, mga reminders, yang mga utaw na bunna na Muslim kanan na Allah Ta'ala. Agaw sa, kung unuman na patadem ka nato, nabida ng mga mangkatigam, ng mga ulama, mga ustad, mga imam, aber uno na pagpatadem, kung wa ito pagasip ka nato, pagaipikto ka nato, review tayang sarili ta, kay yung origin ng nasiha, ng panuwada, reminder, makapagkadyaw, ng pasagaw ng sambok na makahutbadi, yang, o sa pa, yang kabunna, yang kabunna, yasin yan ng tablitas, yan tablitas mapay, di mo kalinian yan nanamnan, yang lasanan. Okay, kung tumaron mo yang inyang kuwan, inyan na bubong adon, ikaw sa gyapon yung magkakadyaw, maana, kung tumarima kaw ng kabunna, tumarima kaw ng induan ng agama Islam, ng patadum ng agama Islam, labida induan ng Allah Ta'ala o ng Rasulullah, ikaw gyapon yung magabilipisyo, ikaw gyapon yung abilsin yan na kadyawan. So asidi dagay taman, marasa ti kakariko ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saan ka natin pagpaningin o pag-ingkod sini na gabi, pangita sa Allah Ta'ala na gaw, buto sini yung katapusan tamayo na pagtipon, pagpaling sa mga minini ng mga usyatan, gaw katundugan payani, sunod tuwig insyaAllah, o makabalik na ako adi kamayo. So asidi dagay taman, barasan kita ng Allah Ta'ala, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.